Jenerál Lere Anan Timur seidauk deside nia opsaun polítika kona-ba nia apoiu ba kandidatura no Prezidente Repúblika bainhira iha eleisaun prezidensiál segundu volta. Tuirmai deklarasaun kompletu husi portavós ekipa susesu Flávio Simões durante konferénsia imprensa tersa-feira loraik iha Dili. Agora, se ita sei iha hela tempu balun, ita hein to'o desizaun finál, desizaun ofisiál, husi sala-sala husi Tribunál Rekursu, kona-ba rezultadu husi eleisaun prezidensiál ida-ne'e. Mezmu nune'e, señór jenerál kontinua sei nafatin halo ninia observasaun polítika, ninia leitura polítika, i sei foti hela tempu balu para atu bele hanoin tanba situasaun ida ke importante ba nia atu bele hanoin, maka nia bele halo desizaun ruma ne'e, nia, ita-boot hatene, uluk nia Xefe Estadu Maiór Jenerál, agora nia polítiku ne'e. Hanesan de'it Xefe Estadu Maiór Jenerál nia hanoin, sá tan agora hanesan polítiku. Fó tempu, husu ba simpatizante sira, apoiante sira, atu bele kalma, atu bele pasiénsia uitoan, hein orientasaun ruma, depois de señór jenerál halo i servisu sira ne'ebé presiza halo relativu ho situasaun polítika agora. Portantu, señór jenerál, desde sempre, ne'ebé aberta, rona hotu, umilde, entaun, nia sei uza hotu matenek ne'ebé ke nia iha, para atu bele foti desizaun ne'ebé ke nia iha. La'ós de'it ba interese polítika, mas ba povu ne'e nia interese. Povu ne'e mak sai hanesan alvu. Ita-boot hatene, señór jenerál, ninia objetivu estratéjiku, ninia kampaña maka diálogu, mas lae, sempre teve kona-ba diálogu. Entaun, ida-ne'e sei kontinua nafatin, señór jenerál, ninia objetivu importante ba ita kria diálogu. Mudansa, povu, povu, mudansa. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post.